Horo tok bahan waisa manglakha. Good morning, jotono phung kaham, hinkhe tabuk hinkhe norok ano nugwi tongkhana nok hui tongmani, tabuk koloma somoi sajlang rogo hinkhe nok di no waisa khe ma huo haduli mar kheno kao hinkhe ba, hinkhe mamui rok to sungwi paijak, mamui rok sungwi paimani pore se ang tabuk nok rok huo, nok humani pore khe twi rok tukunai, mai chanai satrai songnai ta, hwnkha khe nai tongdi chwraisa ani vlog no first theke last porjonto dolok ano support khaibaidi. Nok huto twino kaisa kokno muitu mane mwnwi ma tong swngo ang. Ang ma nok humani ekdom tani sanai ri rok leta pata nangsukha, nok huka mane na ani ri rok sisi lala wngwi thangbaio. Hinkhe tabuk hinkhe nok rok hubaikha, ako baikha hinkhe ani athokol tongmani iko tabuk athokol chai naigrana mai se songni swkang twi rok tugui paijak bwla hwnkha hinkhe munkha do, obono last tong se o chabaikha ang, charta tubuphaimani obono last tini chanai. Thole thogo o bwchwlwi no chabaikha hinkhe ang pura sarwi ri rinai achai rinani bagwi bit kena kena o kai rinai ta. Hinkhe ang saichung no chabaikha abo ani logi ni bo chaya hinkhe ba saichung no chabaikha charta. Chai paikha. Chamuch aro rajakha to yogwi tongkha. O samsota kholmani aswk mankha. Kwbangma ekdom bubar khe barwi tongbaikha tei iko tabuk sainai. Iko ani samsota saibaikha hinwi naidi kwbangma wngwi thangkha. Khwna chasinai obo hwnkha khe tini khe sai tonwi rwkha ta. Hwnkhe iko dui bini khai tonwi rwma se school thana naima hai wngwi tongkha. Khwnai rapwi tongkha hwnkhe khwnai logo dotino, aboni bagwi khwnai rapo ang. Khwnai rapwi mangsi tongsinai tabuk khwnai kolok khainani bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe mamui rok songnai. Nono naikhe. Hwnkhe iko obo hwnkhe mikhon twisok aswk mankha tei iko. Hello. Bohok achom achom khep khep samani ani bohok. Good morning, phung kaham jotono do, hinkhe tini hinkhe iko akran thok rwui chanai bazar, hinkhe iko berma puthi moso rok helebina baijak. Sungnani chanani mang, phung hai khe mamui sungnai sele sukha dukano thangmani akran kwrwi hinwi ta, hinkhe akran khaksa tong sio hinkhe ba, akran painani thangmani dukan se khulukliya. O akran masa bai se sipini giri sinai thothok sino ba abo bai thoklak. Akran tin charta rok khe se masa bo ta abo hwnkhe sipini gisi ma rwsino. Teng teng. Hai dolok sarik kaham. Thaichuk chana nai tongo. O bosorni puila tini no ko motom wngwi tongkha. Chana muchungmani, chana muchungmani tabuk se chalaina nai tongsa. Suka, taisa tongkha twi rok tukunai mwkhwi chabai man pore. Bukur khugwi chakha hwnkhe khwi una po. Bukur gwnang no chakha hwnkhe khwiya thaichuk rok hwnkha hwnkhe. Moso guri bai. Tabuk achar khainai khe obo thik wng tongkha. Botolok hwnkhe se achar rok khai thogo do. Botolok. Botolok ya de ba? Bosorok. Botorok. Khwtwi khe phaiti phaiti singwi tongsio, chai oro chai maya. Pesa sana na. Ano kuya? Tinta chakha. Tal sai male khikya po. Last. Ta se chikon chadi. Bele kotong khe khiyo. Chikon khe khiya. Ma tong se. Kosto kwrwi. Som paikha. Ibu bwkhang berai tong ta. Hinkhe good night jotono hor kaham thusinai hor bo wngkha hinkhe ba twi tukui thusinai ta dolok mai twi chabaikha hinkhe ba dolok norok horni mai twi chabaikha hinkhe mai rok chabaikha kolom sukha tak twi rok tukubani pore hinkhe thusinai tabuk hinkha hinkhe mai rok chabai dorop lakwai khopsa chainai phekhe ko basing sukha ekdom.